Gas. Nih guys, klaksonnya saya mau ganti nih, klakson bawaan. Terganti sama Hella ini. Nah ini saya mau ganti sama Hella. Hella trumpet horn Chrome twin tone. Oke, udah bonus relay satu. Ini kalau 3 cross klaksonnya ada di fender ban sebelah kiri guys. Tinggal begini aja guys. Nah ini guys klakson bawaan 3 cross cuman satu. Udah keong cuman satu guys. Kita ganti sama Hella yang twin tone. Gas. Gas.